Hari ini adalah kesempatan baru untuk tumbuh dan mencapai impian. Aku percaya pada kekuatan diriku untuk mengatasi setiap tantangan dan menemukan kebahagiaan dalam setiap langkah. Aku penuh dengan energi positif, terbuka untuk peluang baru, dan siap untuk membuat hari ini luar biasa. Setiap keputusan yang aku buat hari ini akan membawa aku lebih dekat pada tujuan hidup yang aku inginkan.